Ripengrang, rimchaksoa sakantiko nang·ni gitalgipa video-ona. Chingade Rongkuchina re·baa, da·ode ia na·simang Rongkuchiko nikatenggen niatbo. Ia Silachi. Aujok bi·sarangba da·ode nokchi re·gnok, matchu kana re·ba joljol. Matchu mona re·ba joljol Rongkuchi sokbaijok. An·ching kitna re·ba on·tisa. Alamala pulrang jawaina nimna an·ching kitna re·ba. Da·ode nokchi re·gnok. Re·gnok da·ode nokchina. Ia, iade Karijora dolong. Da·ode nokchina re·gnok. Paibojok nokchina. Re·angengjok chingade nokchina. An·cheng olna re·ba, an·cheng kitna re·ba, bang·gijasan kitaijok an·chengkode. Jrea rama chel·a. Hai. Da·o nokchi re·gnok, matchu moemingna. Ia matchu.